Dohonon nami sahat-sahat ni solu manang sahat tu bontean. Dung hupasahat hami itongku na burju, i ma ulos tu joloan ni ari tangiang nami, sahat ma ho ibotongku dohot bere nami tu panggabean tu parhorasan i. Pasahat ma. Jalo ma ito sian lambas ni rumami. Asa boi denggan marture ulaonta on laho paborhathon lae nami on.